Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya fonnár 6 nombor sobok. Les sára hórufor sair cókol. Añára Rohingya fonnár hóruf ókkolor 28or bútore foijjílam de er agor sobokor mazé, les sára hóruf asé de 15wa. E 15wa les sára hóruf híinore uggúa hóruf, duwá hóruf, tinnúa hóruf loiyóre fáñti hon cókol loiyóre uggúa loi uggúa loi lagibó, uggúa loi uggúa loi keéngorí join gorí dibó, ei e cókol yíanoré saiyúm. Endilla 6 nombor sobok. 6 nombor sobokor mazé, les sára hórufor sair cókol. Les sára hórufor sair cókol. Toi añára yián dul amattú dekór. Amattú asé de ki ek nombor mazé guñça. Mani les sára hóruf ziín asé guñça cókolor mazé endilla táke. Toi baade haça. Haça mani les sára hóruf ziín asé híin ótode, ar uggúa hóruf loi join óibar somot de asé keéngorí lagibó. Yá baade les sára hóruf híin mazóttu keéngorí aibó, maza. Mane sair nombor mazé asé de hañsa. Hañsattú óile hondilla cókol loi aibó. Te héndilla uggúa loi uggúa loi lage dóite gile laga, hondilla gorí lagibó. Uggúa loi uggúa loi lage dóite gile hondilla gorí lagibó. E cókol inoré de asé añáráre keéngorí lekíbo de sistem iyanoré dahái diyé de óine. Te añára lamattú sai les sára hóruf 15wa. Les sára hóruf 15wa iín ki ki? A, ja, ca, dha, ra, yá baade asé de ra, ra, za, ka, ka baade asé de na, wa, sorry, ya, yá baade kinna ya, yá baade asé de ki? Nga. Endilla nga baade ar uggúa asé de naiya. E 15wa hóruf iínottú ki nái hoiyé? Les nái. Onora dekón né hozani? Toi ere lamattú rattú ziyán niki les, giya dekóra, a mazé nái. Toi endilla ja mazé lasottú ki nái, les yián hémikka thainna nái. Toi 15 hóruf mazé les nái. Toi les nái de hóruf iín ókkol de asé, ar uggúa hóruf loi keéngorí lagibó. Endilla foila cómot mazé a, a zibá asé híba endilla cókol loi guñça hálotot táke. Te yá baade endilla cókol loi de asé mani word-or cúruttu lage. Yá baade word-or mazé a zibá asé íba lage dóite gile endilla gorí lagibó. Tóile word-or lasottú lage dóite gile e cókol loiyóre lagibó. Ela tinnúare zodi a tinnúare zodi añára zurai di dóite gile endilla cókol loiyóre laga zaibó. Hotá buzá giyé né? Toi endilla ja asé, toi ja dóite gile jare zurai dile mottor endilla cókol loiyóre laga zaibó. Lasottú dekó to, yá baade asé de ca, ca hoó de íba endilla cókol loiyóre laga zaibó. Yá baade dha, dha zibá asé íba endilla cókol loi lagibó. Yá baade asé de ra, ra yó endilla cókol loi lagibó. Yá baade asé de dha, dha zibá asé íba endilla cókol loi lagibó. Yá baade asé de za, za zibá asé íba endilla cókol loiyóre laga zaibó. Yá baade asé de ka, ka zibá asé íba endilla cókol loiyóre laga zaibó. Yá baade asé de na, na zibá asé íba endilla cókol loi laga zaibó. Yá baade asé de ya, ya zibá asé íba endilla cókol loiyóre uggúa loi uggúa loi sángaiyóre leká zaibó. Hotá buzá giyé né? Tarfore aiccé de kinna ya. Kinna ya zibá asé íba, íbare hoó de kinna ya. Kinna ya, endilla kinna ya hoó de íba mazé óile endilla cókol loi lekíbo ya. Hañsattú óile endilla cókol loi lekíbo. Mazé, mane uggúa loi uggúa loi laga dóite gile endilla gorí lekíbo. Te endilla asé de nga, nga hoó de íba endilla cókol, kintu íbare tinnúare zurai dóite gile endilla cókol loiyóre zurai diya zaibó. Yá baade asé de ya, ya zibá naiya bono, naiya zibá asé íbare endilla cókol loiyóre leká zaibó. Hotá buzá giyé to?